হাবি মোহাম আৰু চফি কইনি হাবিবি ম koi ni ya mu ayad ya mu majad ya imam Al ini assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala asrofil mursalin wa ala alihi wasohbihi ajmain أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إذا زلزلت الارض زلزالها وأخرجت الارض أسقالها وقال الإنسان ما لها يومئذ يصدر الناس أستاذ ير أعمالهم فمن يعمل مثقال ذرة خير يره ومن يعمل مثقال ذرة شرا يره صدق العظيم صدقوا على رسول الله صلى الله عليه وسلم Pertama mari kita panjatkan rasa puji syukur kita pada Allah Subhanahu wa taala. Salawat dan salam mari kita haturkan pada junjungan kita Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ma'asyiral muslimin muslimat rahimatullah dimuliakan Allah Subhanahu wa taala. Suatu yang wajib kita ketahui bagaimana menghadapi segala liku-liku kehidupan ini pahit getirnya kehidupan ini bagaimana nanti kondisinya dan bagaimana situasinya mari bersama-sama apa yang harus kita lakukan agar hidup kita benar-benar tertata dengan penuh iman agar hidup kita benar-benar tertata dengan penuh kondisi tanpa meninggalkan sholat fawailul musallin alladhinakum an sholatihim syahun kewajiban tetap menjadi suatu kewajiban selama hidup kita amaliah menjadi tetap suatu hal yang kita banggakan sebagai bekal di akhir hayat kita dan suatu yang harus kita jauhi berupa kemaksiatan, zina dan segalanya tetap kita jauhi karena itu bertentangan dengan apa yang ada di dalam perintah Allah Subhanahu wa taala. muslimin muslimat rahimatullah. Simpel saja jika kita benar-benar bisa mendapatkan petuah sehat. Petuah sehat ini merupakan suatu hal yang mungkin akan bermanfaat buat kita secara fikih, secara akidah, cara syariat akan bermanfaat buat kita bahkan buat makrifat kita. Santai, petua sehat yang pertama adalah mau sehat ya kita jalankan apa puasa Senin Kemis. Istiqomah puasa Senin Kemis. Karena apapun bentuknya orang puasa ini merupakan suatu hal yang masya Allah, yang Allah benar-benar dengarkan doanya orang-orang berpuasa. Di antara tiga doa yang mustajab adalah pertama adalah orang yang berpuasa. Maka latihlah diri kita untuk puasa Senin Kemis. Sehingga ada kesempatan organ tubuh kita ini untuk beristirahat, akan menjadikan suatu reorganisasi lagi, sehingga muncullah segmen-segmen sinyal baru di dalam suatu kondisi tubuh kita. Ini puasa, Senin, Kamis, kalau pingin mau sehat, kalau mau bahagia, santai, apa baca Al-Quran. innahu la Qur'anin karim fi kitabim maknun la yamasuhu illal mutahharun. Tidak ada orang yang bisa menyentuh Al-Quran ilal mutahharun kecuali mereka bersuci itu. Wudu dulu. Bahagia. Kebahagiaan luar biasa di wajahnya. Ketika membaca Al-Quran, wudu dulu tercerminlah, bersinarlah wajahnya. sering kita baca Al-Quran, wudhu lagi bercermin, bersinar wajah kita. Kemudian kalau ingin wajahnya bercahaya, rutin, apa yang kita lakukan? Tahajud, istiqomah di dalam tahajud kita. Insya Allah wajah kita pasti dijamin oleh Allah bercahaya di siang hari, di malam hari, semua akan bercahaya wajah kita. Wa minal ladzi fatahat bihi nafilat talaq asa ia ba'atsaka rabbuka maqama mahmuda aqrabi atakna mutaqallasitakin wa akhrijna mukhrajasitakin wa ja'alni min ladunka sultanan nashira wa qul jalahu wa zaqal batila kana zahuka orang yang rutin di dalam menjalankan salat tahajud wajahnya bercahaya karena siapa yang menjalankan salat tahajud maka Allah akan angkat dia derajatnya ke tempat yang terpuji. Kemudian Allah akan ajak mereka memulai segala sesuatu dituntun oleh Allah Subhanahu wa taala dan mengakhiri segala sesuatu dituntun oleh Allah Subhanahu wa taala. Kemudian Allah akan jaga dia dalam kondisi apapun. Jadi ada orang yang mau menyakiti kita, Allah akan jaga kita inilah keistimewaan sulat tahajud. Mau tenang, apa yang kita lakukan? Perbanyak zikir. Ya yuhalladina amanut Fikir. Fikir kita perbanyak. Mohon kepada Allah, Ya Allah. Tuntunlah aku di dalam aku berfikir kepadamu dengan penuh keimanan, penuh kelembutan. Mohon kepada Allah agar tikir kita dituntun oleh Allah. Tikir kita benar-benar nyampe sama Allah, nyampe kepada Sang Khalik. Kalau sudah nyampe, apa yang kita minta? Jangankan kita minta. Sebelum kita minta sama Allah, Allah sudah berikan. Allah sudah maha mengetahui apa yang kamu minta. Makanya wamayatawakkal fahuwa hasbuh. Orang yang bertawakal kepada Allah akan dicukupi semua kebutuhannya. Ini konsep yang paling bagus. Jadi kalau kita mohon kepada Allah, jangan mohon kekayaan dulu. Apa yang kita minta adalah apa? Zikir kita, pendekatan diri kita dulu sama Allah. Ampunan. Setelah kita diberikan ampunan dan Allah akan berikan segala sesuatu apa yang kita belum minta bahkan. Dan Allah berikan itu pasti banyak sekali fadilahnya, bukan muzarat lagi. Makanya hidup kita menjadi tenang. Mereka yang ahli zikir hidupnya tenang. Berkecukupan. Mau harta dan keturunan. Banyak apa? Banyak baca istighfar. Karena orang membaca istighfar, apalagi di tengah malam setelah sholat tahajud, baca istighfar seribu kali, mereka yang ahli baca istighfar, Allah akan berikan apa? Empat keistimewaan: satu, orang yang ahli baca istighfar, Allah berikan kesabaran; orang yang ahli baca istighfar, kedua, Allah berikan kejujuran; orang yang ahli istighfar, Allah berikan apa? Yaitu kekhusuan; orang yang ahli istighfar, Allah berikan yang keempat, apa? Harta datang dengan sendirinya, InsyaAllah Allah. Kemudian kalau mau menghilangkan rasa sedih kita apa? Fatquruni atkurku waskuruli Yaitu perbanyak doa. Doa kita kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Makanya setelah selesai sholat akhir sholat. Maka apa yang kita lakukan? Wirid. Jangan langsung pergi. Kemudian doa. Mohon kepada Allah subhanahu wa ta'ala. Ketika kita minta sesuatu. Di dalam selesai sholat. Akan dikabulkan oleh Allah subhanahu wa ta'ala. Makanya jangan lari. Mohon kepada Allah subhanahu wa ta'ala. Agar diberikan segala apa yang kita inginkan. Ini kesempatan kita mohon munajat kepada Allah. Sekarang kebanyakan mereka-mereka mereka kalau sudah selesai sholat pergi. Jadi rasa sedihnya bagaimana? Kalau pengen tulis hilang rasa sedihnya, berdoa terus, berdoa terus. Kemudian, mau keluar dari masalah, ucapkanlah haula wala quwata illa billah. Terus dibaca la haula wala quwata illa billahil alim Seratus kali, sampai kapan ini diucapkan kapan kalau bisa setelah tahajud amaliah yang bagus ketika kita berada di bumi ini selalu nggak akan bisa lepas dari masalah makanya apa yang kita baca apa yang kita wiridkan jangan sampai kita lepas membaca la haula wala quwata illa billah hil azim 100 kali usahakan istiqomah Kemudian Ketika kita pengen hidup kita berkah Apa yang kita lakukan Perbanyak baca solawat Ya hidup kita berkah Penuh rahmat Solawat kita perbanyak Kalau perlu setiap hari katamkan itu Mahalul kiamnya itu Simptom durornya dikhatamkan. Ini penting buat apa yang kita untuk kita flip back kembali menjadi hamba Allah yang senantiasa rindu pada Allah Subhanahu wa taala, rindu pada baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kemudian kalau pingin mau disayang Allah, apa yang harus kita lakukan? Ya ini yang susah sekali kita lakukan. Berbakti kepada orang tua berbakti kepada orang tua, maka Allah akan menyayangi kita. Masyarakat muslimin, muslimat rahimat. Sekedar petuah sehat untuk kita semua, insya Allah kita wajib bisa tahu, insya Allah ini akan bermanfaat buat kita semua. Jadi ini merupakan petuah sehat, mari kita jalankan. menjadi hamba Allah yang sehat jasmani dan rohani. Semoga bermanfaat khairikum man ta'allama al-Qur'an wa amalah. Wabillahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.